Alright. So, I'll be explaining to you lang yung ating machine experiment number 5 about secant method. So, basically, similar to our previous um, experiment, um, we'll still be solving system of linear equations. But this time, we're gonna be using the secant method. So, meron nalil akong script na pinrovide in this um, machine experiment. Then, all we have to do Estoran that in C++ and Matlab. And then, try lang natin mag-change ng values. So, basically, nagbigay na ako ng mga input sets. So, meron ako ditong um, variables x old, x previous, tolerance, and then, of course, yung ating equation, yung func1. So, meron tayo another for the input set 2, another for set 3, set 4, and then set 5. So, you can test the second method script. Using these input sets and functions by simply replacing the relevant portions in the script with the chosen function and input parameters. then adjust the parameters as needed for your specific testing requirements. And then, as I have said, and the usual way that we are doing, we tabulate our results. Then after no number two is the pseudocode. So you're going to be providing a pseudocode that simply outlines the logic. in solving the system of equations using the secant method. And then we also have the C code and the MATLAB code na basically for the C code, iraran lang natin yung ating C program using different input combinations as stated and then calculates and prints the roof. So you have to make at least 10 trials and then tabulate your results. In the same way, ganun din yung gagawin natin sa MATLAB. So iraran lang natin yung script perform the same calculations and then display the results and make then trials and tabulate the results. of course and expect natin kung ano yung results na nakuha natin sa C that will be the same result that we could obtain using MATLAB. and then part two I just put here the theory um, about secant method. basically it is a, numer a numerical technique for finding the root of real valued function. it is an iterative method and shares similarities With the Newton-Raphson method, but instead of using the derivative of the function, it approximates the derivative by using a finite difference. The basic idea of the second method is to iteratively refine an estimate of the root based on the slope of the secant line connecting two points on the function curve. The method is particularly useful when the derivative of the function is difficult to compute or not readily available. The iterative formula for the second method is given by the following so we have your x new is equals to x old minus the function of x old minus the function of x previous the function of x old multiplied by x old minus x previous So nilagay ko rin dito ano bang ibig sabihin ng x new basically it is the updated estimated estimate of the root and the x old is the current estimate and the xprev is the previous estimate. The method continues iteratively until a desired level of accuracy is achieved, and like the Newton-Raphson method, the secant method has quadratic convergence under certain conditions, making it efficient for root-finding problems. So para mabuild mo yung code, kailangan nyo understand the step-by-step -step description of the secant method, paano ba yung sequence niya from top to end. So, meron muna tayong choosing the initial guesses, x old and x previous, so that we could start the iteration. Then, we evaluate the function to calculate the function values at the two initial guesses, function of x old and function of x previous. And then, we update the estimate using the formula for estimating the root. And then, we check for convergence. Whether the algorithm has converged by examining the change in the estimates. If the change is small enough, the method is considered to have converged. We also have to check if the difference between the consecutive estimates is smaller than a specified tolerance. If the convergence criterion is met, then we stop the iteration and the x nu is considered to be the root. Then we update the variables using the formula and repeat steps 2 to 5 Until such time that the desired level of accuracy is achieved or a maximum number of iterations is reached. The second method is an iterative process where each new estimate is obtained based on the slope of the secant line through the function curve at the current and previous points. This process continues until a sufficiently accurate estimate of the root is obtained. The choice of initial guesses and a convergence criterion. are important considerations for the effectiveness of the method. And then, in parity, ito na yung ating source code. Yung unang pinakita ko dito is, of course, the C++ code for the secant. So, ganun din, meron ulit tayong preprocessor commands, and then meron ulit tayong function declaration, and then the function prototype for the secant method. And then, under that, we make use of the looping statement again, and the if statement to to find the root within the tolerance and we update the variables for the next iteration. Then meron lang tayo ditong option to print whether second method did not converge within the specified iterations. And then ito ning ating main function, syempre dito natin sineset yung mga values ng variables natin needed following yung input sets that I have provided earlier. We call the the function root. Ito tinawag mo lang po ito. And then meron na tayong if else statement. So dito pinapakita lang ko nakita niya yung Ruth or hindi niya nakita yung Ruth. And then when we run the code using this um input values, ito yung makukuha natin na Ruth. And then gagawin mo lang din siya for the rest of the um input sets that I have provided. And then following to what I have explained earlier, ito yung general explanation ng C code natin. Niyan. And then this one naman is for with iteration. Dito nilagay ko lang na gusto natin malaman how many iterations ba yung nangyari before niya na-obtain yung kanyang root. So dito nakita natin we have 12 iterations. So minsan it's important kung gusto mong ma-determine yung speed, kung gaano kabilis niyang na-obtain yung root compared to the other um, system of linear equations method. So with that, kailangan kang mag-add ng statement or another looping for the iterations. So yun lang yung ginawa natin dito, Nag-add lang ako dito ng another looping so that I could check kung ilang iterations ba before niya na-obtain yung root. So in this case 3. Then I just provided here the explanation for that. And then ito naman yung second method with plot. So this time, diba, we make use of the MATLAB para na visualize natin anong itsura ng curve kasi we cannot do that in C++ or if possible pwede naman kaya lang it will be too difficult for us kung ikocode code natin siya using CPP so better yet we use MATLAB for that purpose so ganun lang din naman yung sequence nito again meron ulit tayong function na Ruth and then meron tayong variables x old x previous tolerance and then max iterations Ayan. And then, of course, inside andito na yung um, specific function na kailangan po natin. And meron ulit tayong looping statement, if-else statement, and then ito yung part where nagpa-plot na tayo. And then, ito yung mismong um, main script natin. So, dito natin nilalagay yung mga values natin from the input sets. From xold, old, x tolerance, max iterations and then tinatawag natin yung second method with plot na matlab script so that we could get the root and then kapag na nakuha na natin yung root eh, i-determine niya kung may nakuha siyang root or not kung may nakuha siyang root syempre eh, i-display di na yung iterations yung values of x the function of x and then the value of the root and then yung part naman na hinukuha natin yung graph ito yon so ito yung um x axis natin from 0 to 20 then the iteration from 0 to 12 so dito pinakita lang how many iterations and then ito naman yung um changes in function of x and then yung nasa bottom portion is sim simply the matlab script description so again wala mlang kailangan i-modify yet for the script For this um, second method all you have to do is to try to to use the input set values for C++ and for MATLAB. So that's it for machine experiment number 5. Let's now proceed to the pre-final project requirement. So this is basically um providing a comprehensive discussion of the selected numerical methods. Ikaw naman yung pipili ng gusto mong i-discuss na numerical method. Yung objective ng pre-final project is to facilitate a comprehensive discussion of selected numerical methods commonly used in computer engineering. This project aims to deepen your understanding of these methods through collaborative exploration and analysis. So you'll be working naman by pair. So yung unang gagawin natin, pair formation. Form pairs consisting of the two students. So kung meron ka ng ka-partner, pwede mo namang i-preserve yung partner mo. Try to pair up with someone who has complementary skills and knowledge to maximize learning and collaboration. Kaya nga kayo pinagpa-partner. Meron kang skill, meron siyang skill that you can um, complement with each other. Kapag meron ka ng ka-partner, the next step is to select the numerical method. So you must select one numerical method commonly used in computer engineering. So these are some of the examples. Pero I would suggest, piliin mo yung hindi pa natin na-cover kasi limited nga yung time natin para ma-cover lahat. So better yet, i-explore natin yon And I suppose, nakapili na po tayo ng topic then sinin naman po natin don sa ating GC. These are just some of the suggestions pero pwede pa rin naman po itong madagdagan. We have the Newton-Raphson method, na-cover natin to Gaussian elimination, Ranjakuta method, finite difference method, Monte Carlo simulation, Fast Fourier Transform or FFT, LU Decomposition, Jacobi or Gauss-Seidel iterative methods, and the genetic algorithm. Then, once the numerical methods are selected, each pair will delve into a comprehensive discussion of their chosen methods. The discussion should cover the following aspect, yung mathematical formulation of the method, similar to what we're doing in the experiment. Ano ba yung formula? na ginagamit, the theoretical background and the underlying principles, applicability and significance in computer engineering. I hope you could identify this one. Ano ba yung importance nito in our field? And then, ano yung strength at saka weakness niya? So, pwede mo siyang i-compare with the other numerical method. Then, computational complexity and efficiency considerations. Yung sinasabi ko kanina. So, mas efficient ba siya kumpara dun sa other System of linear equations, mas mas bilis niya bang nakukuha yung Ruth, something like that. And then real world examples or applications. So, eto magkakapatid yan, comparison with other relevant methods. din naman kailangan na i-compare mo sa lahat. Yung mga relevant lang dun sa napili mo. And then, what are the challenges when you implement and the considerations? Kasi baka mas mamaya, mamaya based from dun sa pseudo code, mas mahirap siyang i-code kumpara dun sa other um, system of linear equations. After nito, yung next part is presentation and preparation. You will prepare a presentation that summarizes the findings of your discussion. The presentation should be structured and well-organized that cover all aspects outlined in the comprehensive discussion. So dito, na obviously, wala naman pang kailangan na gawing source code, ha? Kasi ang kailangan lang naman natin dito, e discuss mo lang thoroughly yung napili mong numerical method. So yung next part is the presentation delivery. Each pair will deliver their presentation to the class, sharing insights, findings, and conclusions drawn from their discussion. The presentation should be engaging, clear, effectively conveying the key points of the discussion. So with this presentation delivery, gagawa ka lang ng written report in 5-minute video presentation that summarizes your discussion, findings, and conclusions. The report should include references to any sources consulted during your research. So kapag nagawa mo na po yung gagawa ka ng video, kapag nagawa mo na po yung video, dito mo siya ipapasa sa pre-final project discussion yan, click mo lang tong link na to, nag-create na ako ng G-Drive, idadump mo lang dito yung um, video presentation mo, na good only for 5 minutes. And then ipi-play natin yan next week. Then after noon, syempre evaluate ko. Evaluation will be based on the depth of understanding and demonstration, clarity of the presentation, critical analysis and overall engagement in the project. So ito lang naman yung timeline, pero sabi ko nga next week na po natin siya i-deliver. Collaboration within peers is encouraged but each pair must ensure that the work submitted represents their own understanding and efforts. Plagiarism or academic dishonesty will not be tolerated. Am um, kaya nga kailangan i-properly reference naman po natin. Then resources, pwede kang gumamit ng textbook, academic journal, online resources, and relevant software tools to aid in your research and analysis. Pwede ka rin gumamit ng mga AI tool. Wala naman pong masama doon. As long as um, iano po natin siya, i side po natin and then kung kailangan po natin baguhin, baguhin po natin yung makikita po natin, e rephrase po natin. And then you can reach out to your instructor, to me, for guidance, clarification, or assistance at any stage of the project. This pre-final project aims to foster collaborative learning, critical thinking, and a deeper understanding of numerical methods essential in the field of computer engineering. Embrace this opportunity to explore and discuss these methods comprehensively with your partner and strive for excellence in both your presentation and written report. So let's now proceed to your final project. For your final project, ang nilagay ko lang dito ay by pair. Pero if you feel na kailangan you'll be working as a group, Pwede naman sa akin na four members. So, kikreate na lang tayo dito ng another groupings for the final project. Pwede yung ka-partner mo for the pre-final, You join kayo with the other pair for the final project. So dito yung final project natin is development na of numerical methods program with concrete application. Parang similar to what we're doing in the machine experiments, ganun yung gagawin natin for the final project. Ang objective natin is to design and implement a program that utilizes selected numerical methods that is relevant to computer engineering each pair of students will develop a program focusing on specific numerical methods, and specify a concrete application for its practical use. Next week, meron akong i-discuss sa inyo na isang program na kinerate ko na useful sa amin, na ginagamit namin in our company. So, ito yung mga instructions natin. Una, form pairs consisting of the two students or four students collaborate with your group to leverage complementary skills and knowledge in developing the program. So maaring mamaya, pwedeng gawa na ulit tayo sa GC natin ng na mga kagrupo natin. And then, si select ka ng numerical method and application. So, ganun din, similar to what you have done in the pre-final, pili ka dito. Again, hindi lang siya limited dito. Pwede kang magdagdag. And then, proceed ka na sa program development. Develop a program that implements a selected numerical methods to solve a specific problem or perform a particular task within the chosen application. So, dapat, naka-mention to. Um, say, for example, yung gagawin mo ay comparison of two results using um, Newton-Raphson method. Parang ganun, may gusto kang i-compare na dalawang data doon sa company na pinagtatrabahuhan mo, pairing method na gagamitin mo ay Newton-Raphson method. So, ganun yung title natin. And then, ensure that the program is well-structured, efficient, and accurately implements sa selected numerical methods. Document the code thoroughly, including comments and explanations of key algorithms and functions. And then, sunod doon, concrete application specification na specify the concrete application for which the program is developed. Para saan ba ito? This could be a problem or task commonly encountered in computer engineering or related fields. So baka kung ikaw ay nagtatrabaho nga, meron kang na-encounter na problem na pwede palang isolve gamit yung numerical method. Or kung wala man ikaw, merong mga problem na related sa computer engineering that you could um, use your um, program for that purpose. Clearly outline how the selected numerical methods are utilized so that we could address the challenges or the requirements of the application. Once meron ka ng code, syempre kailangan mong i-test. Test the program rigorously to ensure correctness, accuracy, and robustness. You have to validate the results obtained from the program against known solutions or theoretical expectations where applicable. Document the testing process and provide evidence of the program's reliability and effectiveness. And then... Sunod na yung presentation preparation. You will be preparing a presentation that showcases a developed program, its functionalities, and the concrete application it addresses. Clearly demonstrate how the selected numerical methods are integrated into the program and applied to solve real-world problems. And then, i-deliver mo na yung presentation to the class that highlight the key features, functionalities, and significance of the program. showcase the program's execution results and its practical implications in computer engineering then following each presentation there will be a question and answer session where the audience can seek clarification provide feedback or engage in further discussion with the presenting pair submit the developed program code along with the documentation so it's a documentation i suggest we use ieee format that details its functionality, implementation, and specified concrete application. Include a written report. Ito na yung IEEE paper that summarizes the development process, challenges faced, solutions implemented, and reflections on, the project outcome. Siyempre, from your IEEE paper, gagawa ka ng PowerPoint slides. Sa yung PowerPoint slides, yung ipresent mo sa class. So evaluation will be based on the functionality and correctness of the program, the relevance and effectiveness of the selected numerical methods, clarity and professionalism of the presentation, and the quality of the written report. So ngayon, gagawin niyo po ito, di ba? And then next week, proceed kayo ng program development and testing. And then afternoon we do the presentation. So again, collaborate within your group. So you should ensure that the develop program represents your own work and understanding. So again, plagiarism or academic dishonesty will not be tolerated, pero you could always cite references naman. Wala namang pong masama doon. Pwede ka rin magbasa ng mga available source code na related to your chosen numerical method. So you could also utilize textbook, online resources, programming libraries, and relevant software tools so that it could aid you in the development and testing of the program. Then you can also communicate with me for guidance, clarification, or assistance at any stage of the project. This final project provides an opportunity for a group of students so that you could apply your knowledge of numerical methods in computer engineering so that you could develop a practical program that addresses a specific real world application. Embrace this opportunity to showcase your programming skills. creativity and problem-solving abilities in designing a solution that integrates numerical methods into a concrete application context. So again, after you have your group na po, prepare ka ng final project proposal. Then yung final project proposal natin ay ilang slides lang naman. Siguro mga one or two slides lang kasi malaga lang naman dyan yung napili mong numerical method and then ano yung application nung napili mo na numerical method. Wala pa po yung source code next week. And then dito na nga sa final project, yung time na, na gagawin natin yung ating IEEE paper along with the PowerPoint slides. Thank you.